Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Bogor Barat. Enggo lit dekahna 6 bulan kita la jumpa secara langsung, subuk i bas kebaktin minggunta, PJJ, pea-pea kategorial, ras acara-acara kegiatan gerejawi si debanna. Selama 6 bulan lebih, kerina kegiatan-kegiatan gerejanta silakoken secara online. Amin gia ilaksanaken secara online, tentu la erbahanca kita surut i bas ngikuti kegiatan-kegiatan gerejanta. Tapi bahkan reh ergiah-giahna kita muat bagin, segelah kinitekenta tetap paguh ras meteguh. Minggu enda, runggunta erbahan kerja rani i tengah-tengah gerejanta. Aminna kondisi pandemi COVID-19 lit denga i tengah-tengahta. Mungkin jadi lit usaha ndahin bage pe ulih peraninta la bagi si biasana. Arapen kami kerina ngawan perpulungen tetap ngataken bujur man Dibata. Aminna pandemi COVID-19 lit denga i tengah-tengahta, tapi sigejapken pasu-pasu Tuhan tetap maler ku tengah-tengah jabunta, bage pe arah kesehatenta. E maka, mari kita ngawan perpulungen sisehken ulih peraninta si mehulina man Tuhan arah kerja rani tahun 2020. Bagendam pengarapen kami arah BPMR GBKP Bogor Barat man banta kerina anggota ngawan ni perpulungen i bas kita benaken kerja rani tahun 2020 enda. Dibata ngasup mereken man bandu kasa kai pemerena alu sampur. Alu bage, kerina keperlun guna dirindu i bas kai pe icukupi, seh maka sampur pe guna banci kam ndahiken dahin-dahin si mehuli si apai pe. 2 Korintus 9 ayat 8. Meratah nina bulung cekala, sora nipe teruh uratna. Pepulung ndana erpala-pala, tentu mejore bagi oratna. Enda itaka si rimo mungkur, bunga rampe man perpangiren. Belasken kata turiken ukur, kerja raninta ola ketadingen. Selamat Kerja Rani 2020, GBKP Bogor Barat. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus si pengasup kita mpersembahken kegedukenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerja rani, guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ulangen 16 ayat 9 seh 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitap Ende-enden 217 ayat 1 ras 2. Perpulungen banci kam kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si endesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti, tepungna 2 kilo, tama ragina jenari tasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih perani si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jengki lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. Rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading." Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 291 ayat 1 ras 2. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata me si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun nggeluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepatenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Siakuken kelepatenta alu ngendeken Kitab Ende-enden 324 ayat 1 seh 2. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden 434 ayat 1 ras 3. Perpulungen, banci kam kundul. Sibegiken sada pujin i bas paduan suara Sora Kardis. Sepanjang umur hidupku, sepanjang umur hidupku. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Kudibaringkan di rungkut hijau, dibimbing-Nya ke air tenang. Meski berjalan di lembah yang gelap, aku tak takut bahaya maut. Roda dan tongkat-Mu menghiburku. Hidangan kami di muka lawanku. Pialaku penuh melimpah, kebajikan dan kemurahan terus mengikut aku, terus mengikut aku, terus mengikut aku, terus mengikut aku sepanjang umur hidupku, sepanjang umur hidupku. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas 2 Korinti 9 ayat 6 seh 9. Ingetlah maka kalak si sitik ngerdangken benih, sitik ka iperanina. Kalak si melala ngerdangken benih, melala ka iperanina. Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna. Ola alu pusuh jungut-jungut, tah pe bagi si terpaksa. Sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah. Dibata ngasup mereken man bandu kasa kai pemerena alu sampur. Alu bage kerina keperlun guna dirindu i bas kai pe icukupi. Seh maka sampur pe guna banci kam ndahiken dahin-dahin si mehuli si apai pe. Kerna kalak si bage lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo iambur-amburna pemerena man si musil, kiniulinna e tahan seh rasa lalap." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta maka i bas wari Minggu enda, GBKP Runggun Bogor Barat ngelakoken kerja rani i tengah tengah-tengah runggunta i bas tahun 2020 enda. Mari ras kita ertoto sidahi Tuhan arah pertotonta, ope kita dengkehken Kata Dibata si jadi bagin khotbah i bas kebaktin Minggu Kerja Rani enda. Ertoto kita. Bapa si di Surga, sada kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus, bujur Bapa, i bas KataNdu si kentisik nari idengkehken kami, i bas kami ngelakoken kerja rani i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat i bas tahun enda. Tuhan, bereNdu kami kengasupen gegeh si rehna arah Kesah Si Badia nari, i bas kami tetap ngangkai kerna sura-sura Tuhan, bage pe i bas kami, i tengah-tengah jabu kami, tetap mereken si mehulina man Tuhan, i bas kami ngelakoken kerja rani i bas tahun enda. KemahenNdu si dem alu keterbatasen enda pe, Kam si kuasai ia alu kuasa KesahNdu si Badia, ngerana Kam arah bapa ras dilahna, gelah banci bapa iturikenna kerna isi pusuh Tuhan, kerna kebenaren si rehna i bas Tuhan nari. Ngerana dage Kam, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna begiken KataNdu, bage pe guna ilakoken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi teks khotbah i bas kita ngelakoken kerja rani i bas tahun enda, tahun 2020 enda, khususna i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat, ibuat i bas Kitab Ulangen, Ulangen 16 ayat 9 seh ayat 12. Ulangen 16 ayat 9 seh 12, bagenda Kata Dibata man banta. Judulna e mekap Kerja Rani. Beligai pitu minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena, rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kotandu, lakoken e i bas ingan ersembah si sada e, jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda, ula lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sikataken bujur man Dibata i bas Jesus Kristus, maka amin gia enggo kurang lebih hampir 7 bulan kita i bas masa pandemi COVID-19 enda, i bas masa si labo pasti enda, dem alu tantangen, dem alu pergumulen, tapi iberekenNa denga kita kesempaten bage pe i bas jabuta sekalak-sekalak, guna kita mereken persembahen kerja raninta i bas tahun 2020 enda. Irencanaken kekelengen Tuhan, maka i bas wari enda, GBKP Runggun Bogor Barat, tanggal 4 Oktober 2020 enda, kita ngelakoken kerja rani i tengah-tengah runggunta, bage pe GBKP Runggun Bogor bakal ngelakoken kerja rani i bas tanggal 11 Oktober 2020. Tek kita kekelengen Tuhan, maka labo pernah kita kekurangen i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta, cukup kap si ibereken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, pelaksanaan kerja rani i bas gerejanta GBKP enda merupaken sada kegiatan pelayanan silaksanaken i gerejanta tep-tep tahun. Kerja rani e pe imaknai sebagai ungkapen persembahen pengataken bujurta man Dibata, erkiteken sigejapken maka Dibata enggo masu-masu kegeluhenta, rikut pe bas jabunta sekalak-sekalak, bas kerina ulih pendahinta, subuk e i bas ulih juma nari, i bas usahanta ntah pe arah gajinta si ialoken kita i bas sada tahun enda, jenari ertoto kita, erpengarapen kita kerina, maka i bas tahun si reh e pe Dibata tetap si masu-masu kerina ulih pendahinta. Terlebih kekelengen Tuhan, i bas masa pandemi COVID-19 enda, mari dage tetap sicidahken pengataken bujurta man Dibata, i bas kita ngelakoken kerja rani i bas tahun enda, i bas tahun 2020 enda, khususna kerina kita ngawan i perpulungen i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat, ras tek kita maka Dibata tetap cukupken kerina keperlun ras kebutuhen kegeluhenta tep-tep wari. I bas pelaksanaan kerja rani enda kekelengen Tuhan, situhuna e me pelaksanaan pembuktian pengakun kinitekenta maka tuhu-tuhu sigejapken maka Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta, ras erkiteken si e maka sisehken pengataken bujurta sebagai tanda pengakun maka kita labo pernah lupa nandangi keleng ate Dibata si isehkenNa man banta kerina anak-anakNa. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, sejarah Pustaka Si Badia nuriken man banta kerna pelaksanaan kerja rani si ilakoken kalak Israel, lit pe kerna makna ras pelaksanaan kerja rani si ilakoken kalak Israel i bas si e, e me si pemena. Pelaksanaan kerja rani e me pedah si isehken Musa man kalak Israel ras arus ilakoken bangsa e kenca bengket ku bas taneh Kanaan. Salah sada pedah si isehken Musa e me gelah kalak Israel tetap nginget ras pehaga Dibata si enggo mulahi bangsa e i bas kerina kiniseran i Mesir. Enda banci sioge kekelengen Tuhan i bas Kitab Keluaren 23 ayat 19, bage pe i bas Kitab Bilangen 18 ayat 21. Si peduaken kekelengen Tuhan, kerja rani e me perentah si arus ilakoken bangsa Israel i bas tep-tep tahun, dingen setiap kalak Israel si la ngelakokenca ia ianggap kalak si labo mematuhi peraturen si berlaku i tengah-tengah kalak Israel. Keluaren 23 ayat 16. Si peteluken kekelengen Tuhan, kerja rani e me sebagai tanda pengataken bujur ras ncidahken kepatuhen ras penghormaten man Dibata. Enda sue ras tema kerja rani i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat i bas paksa enda, e me kap pehaga Dibata, sehkenlah kerja rani, bage pe dikune labo ilakokenna, maka bangsa Israel situhuna nulak ntah pe labo iakuina maka Dibata me si enggo masu-masu bangsa e i bas kerina kegeluhenna. Si peempatken kekelengen Tuhan, i bas nehken persembahen kerja rani enda, sisehken arus si mehulina man Dibata. Labo banci mekarus ras alu pusuh si ermeriah ukur. Enda banci sinen i bas bahan khotbahta ras bahan ogenta i bas wari enda. I bas konteks e ka me maka Rasul Paulus ngingetken kalak Korintus alu ngataken, sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna, ola alu pusuh si jungut-jungut ntah pe bagi si terpaksa, sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah. 2 Korinti 9 ayat 6 seh 9. Si pelimaken kekelengen Tuhan, kerja rani merupaken sada tradisi si arus ilestariken ras si arus ilakoken kerina kesusuren kalak Israel, sekaligus pembelajaren si isehken gelah tep-tep kalak kesusuren Israel labo pernah ia lupa sejarah kegeluhen orang tuana ras nini-ninina si enggo ipasu-pasu Dibata. Imamat 23 ayat 21. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Jesus Kristus, mari dage i bas kita ngelakoken kerja rani i bas wari enda, khususna man banta kerina ngawari perpulungen i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat, sisehken man Dibata alu dem pengertin ras pengataken bujurta man Dibata ras sebagai pembuktian pengakun kinitekenta i bas sada pengejapen maka Dibata tetap masu-masu kegeluhenta. Enda mesti lit i bas dirinta kerina anak-anakNa. I bas kita ngelakoken kerja rani enda pe, kita pe enggo ikut mereken dukungenta nandangi kerina pelayanen gerejanta, subuk i bas tingkat runggunta, bage pe i bas tingkat sinode GBKP, ras si e kerina sue kal tupung sisehken perpadanenta, tupung kita ingawangken maka kita nggit nanggung tanggungenta i bas Gereja Batak Karo Protestan enda. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, selamat kerja rani man banta kerina ngawani perpulungen GBKP Runggun Bogor Barat. Mari sisehken kerja raninta i bas tahun 2020 enda dingen sitotoken gelah pelaksanaan kerja rani i bas runggunta erdalan alu mehuli dingen alu dem riah ukur. Mari dage sisehken si mehulina man Dibata saja, sabap e me tandana kita pehaga Dibata dingen malem ateta asa kalak si bage ukurna, sabap Dibata me si masu-masu kegeluhenna. Man bandu kerina kekelengen kami, panitia kerja rani GBKP Runggun Bogor Barat i bas tahun 2020 enda, ikataken kami bujur man bandu i bas kerina kinilatihenndu, i bas kerina pelayanenndu, i bas kita mempersiapken acara kerja rani tengah-tengah runggunta i bas tahun 2020 enda. Dibata seh mulih i bas kerina dampar kegeluhenndu, gelah arah pelaksanaan kerja rani i tengah-tengah runggunta i bas tahun enda tetap termulia gelar Tuhan. Selamat kerja rani tahun 2020 man banta kerina, khususna ngawan di perpulungen GBKP Runggun Bogor Barat. Tetap semangat man banta kerina, Dibata tetap si cukupken kerina keperlun kegeluhenta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu. I bas kata Dibata si idengkehken kami i bas paksa enda. I bas kami ngelakoken kerja rani i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat i bas tahun 2020 enda. Bapa, igejapken kami maka kerina si lit i tengah-tengah kegeluhen kami, rikut pe i bas jabu kami, rehna i bas Kam nari, e maka i bas kami ngelakoken kerja rani i tengah-tengah runggun kami GBKP Bogor Barat, ersura-sura kami kerina, o Bapa, mereken si mehulina man Tuhan sebagai pembuktian kiniteken kami nandangi Kam, bage pe sebagai tanda pengataken bujur kami man baNdu. Bujur Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, gelah siakuken kinitekenta sebagai kalak Kristen i bas paksa enda, i bas kerina ingan ras paksa i doni enda. Mari ras-ras kita ngelaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si kuda-kuda nari, si so keriamen, ergelar si Maria, si nganami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kebun Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si pemate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Sama paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi nats i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas kebaktin wari Minggu enda, ibuat i bas Kitab Ulangen 16 ayat 16b seh 17, nina, "Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas rumahta sekalak-sekalak, ntah pe i bas jabunta sekalak-sekalak, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, bait si pertama ras bait si peduaken. Kami tep-tep wari, bas paksa ras kita ertoto guna persembahenta ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo iendesken kami i bas wari enda, bage pe i bas Kam tetap mereken kesempaten man kami anak-anakNdu, o Bapa, i bas kami ngendesken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan, i bas kami ngikuti kebaktin wari Minggu enda. Jadilah persembahen kami enda, o Tuhan, jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu si badia, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen i bas gerejaNdu GBKP, guna pebelangken beritaNdu si meriah i babo doni enda. Gelah reh belangna berita si meriah, bage pe reh teremna kalak si nandai ras si ngakuken i bas kegeluhenna, maka Tuhan Yesus Kristus si jadi Tuhan ras si jadi Juru Selamat i tengah-tengah kegeluhenna. Si tading denga i bas kami pe, o Bapa, Kam tetap si masu-masusa, gelah arah kerina pemere Tuhan ngasup kami tetap makekenca guna keperlun kegeluhen kami, guna kami banci tetap mpermuliaken gelarNdu si badia i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa i Surga, i bas kentisik nari ilakoken kami me pelaksanaan kerja rani i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat i bas tahun 2020 enda. Bapa, gelah KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami kerina, i bas kami tetap ngangkai kerna sura-sura Tuhan man kami, bage pe kai tole si harus ilakoken kami, Tuhan, sebagai tanda pengataken bujur kami man Tuhan. Kam si masu-masu tetap kegeluhen kerina panitia kerja rani GBKP Runggun Bogor Barat i bas tahun 2020 enda, gelah arah kerina kinilakina tetap ermulia gelarNdu si badia. Bujur Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, ope kita ngelakoken pengendesen persembahen kerja rani i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat, mari dage sibegiken ende-enden pujin man Tuhan i bas Trio Serayan Tuhan GBKP Runggun Bogor Barat. Kerina ibentasi, ras wari la tambilan. La erlatih-latih, la erngadi-ngadi, udan pe wari la tampil udan. Kerina idalani, kerina ibentasi, ras wari la tambilan. Bage pe dahi serayan, genap wari la tampil gelah. Megati ulih kenca erdahi perpulungen. gundari menang. Kerina idalani, labo terbilangi. Bage me dahin serayan. O turang senina, ertotolah kerna kami, gelah kata Tuhan pedas pin reh barna dingen ialoken kalak si nterem. Ertoto min gelah ipulahi Dibata kami i bas kalak si kejam dingen si jahat nari. Terpujilah Tuhan Dibata. Amin. La erlatih-latih, la erngadi-ngadi, udan pe wari, latang pe udan. Kerina idalani, kerina ibentasi, las wari latang dilah. Bagem kepe dahin serayan, gelap wari la tampil gelap. Megati mulih kenca erdahin perpulungen nggo nimai. La mehuli adi la idahiken. Denga jumpa noras, denga jumpa naras, anak-anak pe itadingkenna. Kerina idalani, labo terbilangi, bage me dahin serayan. Pasu-pasu, o Tuhan, kerina serayanku. Pasu-pasu, o Bapa, kerina isi jabuna. Enda pertoton kami, o Tuhan. AlokenNdu, o Bapa. Senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage siendesken persembahen kerja rani i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat i bas tahun 2020 enda, sisehken i bas kita dem alu pengataken bujurta man Dibata, i bas kita ngejapken uga belinna keleng ate Tuhan ras pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta bage pe ras jabunta. Aminna gia kita tetap i bas ngalaken situasi pandemi COVID-19 enda, tek kita maka cukup kerina keperlun kegeluhenta, ras enda kari arah perwakilen pengurus perpulungen jabu-jabunta, bage pe ras anak-anak permatanta si ngendesken persembahen kerja rani ras luah i bas kerja raninta i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat i bas tahun 2020 enda. I bas kita ngendesken persembahen kerja rani enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 459. Ertoto kita kekelengen Tuhan, i bas kita ngendesken persembahen kerja raninta i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat i bas tahun 2020 enda. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si ibereken Tuhan man kami, khususna i tengah-tengah ngawan ni perpulungen Tuhan i bas GBKP Runggun Bogor Barat, i bas kami ngelakoken kerja rani i bas runggun kami i bas tahun enda. Bapa, si mehulina enggo iendesken kami man Tuhan, Kam si masu-masu persembahen kami enda, o Bapa, gelah arah persembahen enda pe banci pakeken guna pelayanen i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, bage pe Bapa, Kam tetap si masu-masu kerina kegeluhen kami, anak-anakNdu, i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami i bas doni enda. Bujur Bapa, reh kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ras kita kerina tedis, kekelengen Tuhan, i bas kita ngujungi kebaktin Minggu Kerja Rani i bas wari enda. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 481, siendeken bait si pertama ras si peteluken. Mari ras-ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus Kristus man ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si ngada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, persembahkenlah geluhndu. Pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam, jadi pasu-pasu man gereja ras temanndu manusia. Janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idul Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam geluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, meriah ukurta maka GBKP Runggun Bogor Barat enggo ngelakoken kerja rani i bas tahun 2020 enda. Dibata si masu-masu kita kerina. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Kami, panitia kerja rani di tahun 2020 ini, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Runggun BPMR GBKP Bogor Barat, kepada pendeta, pertua, diaken kami, beserta warga GBKP Bogor Barat. Kami telah melaksanakan kegiatan pra kerja rani kami sampai dengan titik kerja rani kami yang telah kami laksanakan dengan sebaik-baiknya, di mana di dalamnya pula mungkin ada kekurangan-kekurangan, kami meminta mohon maaf yang sebesar-besarnya. Untuk itulah, di mana di dalam kerja rani ini juga kita di tahun 2020 mengalami dampak virus corona, sehingga mengalami kesulitan dalam menjalankan kegiatan pra kerja rani kami sampai di acara puncak kerja rani kami. Akan tetapi, atas masukan dan dorongan pendeta, pertua kami, BPMR, serta diaken kami, semua dapat berjalan dengan baik. Kami tahu setiap kegiatan kerja rani karena dengan adanya virus corona itu kami harus bisa melakukan kegiatan dengan menjaga jarak, memakai masker, mencuci tangan, agar kami juga terhindar dari penyakit virus corona ini. Semua kami laksanakan apa yang dikatakan oleh pemerintah kita ini. Tetapi, sekali lagi, semua kegiatan kami laksanakan memang ada kekurangannya. Dari kekurangan-kekurangan tersebut menjadikan masukan buat kami untuk melaksanakan kembali nanti di tahun 2021 kerja rani kami supaya berjalan dengan baik. Ditambah dengan juga dilaksanakannya perbaikan gereja kita yang sampai sekarang baru selesai sekitar 80%. Tetapi tidak ada jadi suatu kendala. Kami percaya Tuhan Yesus akan menemani kita untuk menjalankan kerja rani kita. Untuk itulah kami juga meminta kepada warga GBKP Bogor Barat, berikanlah pelayanan yang terbaik untuk Tuhan di dalam kerja rani ini, supaya kita mendapatkan hasil yang terbaik untuk melayani Tuhan. Sesuai apa yang diberikan dengan tema kerja rani kita, Pehaga Dibata, Sehkenlah Kerja Rani, yang diambil dari Ulangan 16:9 sampai 12. Kami percaya kerja rani kita dapat terkumpul dengan baik. Sekian, jaga kesehatan. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.